Драворун, бүгүн эһиэхэ тоҕо дромтан ылыахтааҕар Японияттан сакаастаабыт быдан выгоднайын көрдөрүөҕүм. Honda Stepwagon көрдөрүөхпүн баҕарабын. Билигин элбэх баа киһи сакаастыыр буолла. Кини бу санкционнай буолбатах, ол аата биир ыйынан кэлэр. Уонна кини элбэх миэстэлээх микроавтобус буолар, минивэн. Төрт баллаах, 97 тыһыынча пробегтаах, 2 тыһыынча 10 сыллаах, Cool Spirit диэн икки оһохтоох комплектация. Бу пурпурнай өҥнөөх, обвестаах. Бу кини до Владивостока со всеми расходами 1 419 000 буолла. Так, уонна бу дромҥа атыыламмыт массыыналары көрдүм. Honda Stepwagon 16 сыллаах, олоро бу 1 705 000 атыыламмыт, 118 пробегтаах. Бу атыыламмыт 1 705 000 15 сыллаах 70 тыһыынча пробегтаах. В среднем 1 705 000 бараллар эбит. Ол аата разницабыт 330 тыһыынча. 330 тыһыынча диэн улахан разница дии саныыбын. Онон Японияттан сакаастаан, биһиэхэ биллин, суруйун аҕалыахпыт.